paypak panimi kan y quizás paykunaka quizás shamushkakuna turita rikunkapak imalayatik kashkata rikunkapak paykunaka shamushkakuna, paykunaka panikunami nachu. Entonces kay uraman shayakuk familiakunaka paypak tukuy chaki panikunami kan. Washaman shayakun cuñado y tukuy paypak familia nachu. Entonces kay punkuta llukshikun también abuela llukshikun, bueno, achka achka gentekuna llukshikun nachu. De la novia. Mamita, mamita, kayta kuyar, kay shamuy. Chaypika ña ña preparakunkuna alimentosta, invitados, padrinos, padrinos, novios, kay tukuytami karankakuna. Bueno, preparakun ñukanchik wawki diácono de la iglesia yachin José. Solo tomate nomás. Ah, hermana Clemencia, enseña aquí. Pobre madre, madre. Kashkuna urala shamun. Ya, ya, ya.